Omo, May Edochie dey give her enemies heart attack like this o. Hey, no be small thing. Who go see this beautiful soul, May Edochie, wey e no go like wetin he or she see? Ha! Ah ah! May Edochie is such an hardworking woman. In everything, she is super, super hardworking. See her now. As the hardworking dey yield result for her. Omo, dem say person wey e dey work, dem dey see am. Person wey e dey do something, people dey know. Na im be this one so. May Edochie work has been seen. This one no be say person tell person. Ah ah. Na wow. No be here. E shook o. Ah! No be small thing. Una dey see wetin we dey see. As everywhere dey sobobo, as everywhere dey sweet us o. Have you people see the wives on strike? Una don see am. Ah! Kai! Everywhere sobobo. Ah, na wow. Our Queen May, everywhere succulent for Queen May. Everything makes sense. Ajebota no be ajepako. Hey, our Queen May na Ejebota, no be ajepako. Una dey see am. E shook o. E super shook. Over super shook. Our Queen May fans all over the world, they are super, super and amazing. In fact, all this is going to end up victory, because na wetin we wan dey hear be that. We no wan dey hear wetin pass that one. Victory, victory galore. Na him we wan dey hear. Ah, no be here o. Omo, e shook dada. Una dey see wetin we dey see. Our Queen May came out and she shower a lot of potentials to all women wey still fold hand, dey hoping say one man wan kpai under of a rope. Sit down there. Queen May have opened the way. Some people say, ah, Queen May come dey talk say if you comot for your husband house, na him you go fit achieve whatsoever thing you want to achieve. Mumu logic people. Queen May was not the one that comot. It was Juju Yul that comot for her husband house. In fact, as me and you still dey speak, she still dey for the house because na she get am. Who wan cry? Abeg, no vex make you dey cry. She is already in charge. E dey pain dem. Make e just dey pain una. Una never see anything. When God dey run am for our Queen May, chai. Baba God dey run am for this super and amazing queen. Una never see anything. If una see, e go be shege. Ah ah, no good deal. Na the super queen dey run am. As everything dey suburb for the super queen. Queen May, na you be this. You are super, super and amazing queen. Everywhere suburb for you. E super suburb for you. Our Queen May na for sure. This one no be say person tell person. Queen May na everything. Everything dey for sure for our amazing queen. My people, Omo, una dey see wetin I dey see? Una dey feel wetin I dey feel? Our super and gorgeous Queen May, Yul Edochie. See wetin I dey see now. Ishuku lala. Ovashuku lala. Omo. This one no be small thing o. As everywhere dey suburb, dey super, dey suburb. Queen May enemies, they want to kpai. They just dey imagine how God take dey do am for our very own Queen May. E shook them. Hey. Ah ah. E overshook them o. This one no be here. Queen May dey excel while her enemies dey wan kpai. Her enemies wan kpai on top of her matter. Our super and amazing queen, wey e sabi, wey everything galanty galanty for. No be small thing o. This one sukusuku lala. Our beautiful Queen May. Oya now, see something as e dey go. Super queen, sophisticated queen, wey everywhere gallant. E sweet o, e sweet lala. This one no be joke, this one no be here. Our super and amazing queen, we love who we get. We super love who we get. Ah, omo, una dey see something? Hi. Una dey see wetin I dey see like this? No go there. It's Itarapa Itaishikoto, our super and wonderful Queen May. You are really a woman and a mother. We love you gidigba. This one no be joke o. Kai, no be small thing. E shook dada. E super shook o.